Disgusting family members. Jamaican movie full. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Jamrock Home Production. Tired a dis, yuh know. Mi tired a dis, tired. Mi cyaan tek dis no more, man. Errol! Errol, get up. Yes, Sonny. Get up now. Get up, man. No, man. Mi just carry out di goat dem, yuh know. And when mi carry out di goat dem and come and now, mi seh mi deh a mek likkle sitten fi nyam, some fried dumpling. Di gas done pon mi, yuh know. Eh? A when dem yah sitten deh top, man? Mi tired a dem yah sitten yah, yuh know. Tired, man. Oh, it look like a, yuh talk bout tired, yuh know. Yuh, mi seh di gas done, yuh tell mi bout yuh tired. Alright, mi done, honey, mi go look some fire coal so yuh can cook. Look some fire coal. Yuh nuh hear mi a seh to yuh seh mi tired a dem yah. When dem a sitten down top, man. A so wi do dis, get up every day and wi nuh have nothing. Honey, wi a di poorest inna di village. Listen mi now, honey, everything soon change, man. Weh yuh a worry up yuhself so fah, man? A nuh worry mi deh worry, a tired mi tired. If God never see seh wi fit fi go through dis a Hurley, a him unu put wi through it, yuh know, honey. Mi nuh seh no, but all wi need, yuh know, honey, is just faith, yuh know. Mi nuh seh no, but God Almighty, every minute so, wi nuh have dis, wi nuh have wah fi nyam. Look how everybody else look good and everybody else alright. Look pon Job. Look weh Job go through and wi nuh even a go through half a weh Job go through. Mi nuh seh no, but memba seh yuh haffi understand seh Job weh have things first, yuh know. Yes, but and then God allow di enemy fi touch him and bruk him down to nothing. Well, honey, weh mi a try fi seh to yuh then, right? God have wi pon a level right now, so when time wi start have things, wi can look back pon weh wi a come from. If him come so boom and flourish wi one time, honey, when time wi get di money, wi nah go just done it? Eh? Mi nuh seh no, but a when dat? It look like wi a wait forever. Yeah, look from when wi deh and deh suffer. Faith, honey, yuh haffi have faith, yuh know. Yuh understand weh mi a seh, honey? Yuh haffi have faith. Mi cyaan manage sometime, man. Wi just a go through a phase right now. But every minute from di day mi and yuh deh so, wi dis stand so, look like dem big boof. Wi just stay so, everybody else look good. Honey, hear weh mi a seh. Mi a go look some fire coal so yuh can get fi cook some food. Alright, and then again, and yuh good a, yuh nuh good a, yuh know seh yuh right too. Because maybe if wi did have things and all a dem something deh, wi woulda nuh show off and nuh behave like wi better than other people. Yeah. Every minute mi woulda want new clothes and And probably if him even bless yuh one way, and yuh start get money, first thing yuh a go want do, yuh a go want buy dress weh fi match bag, bag weh fi match shoes, so yuh a go inna full suit. So it a come like seh yuh nuh even have time fi worship God, because him over bless yuh. So God break wi down to a point now weh, so when time wi start rise up yah now, wi can look back and seh, yuh remember when time wi never have gas pon Sunday and rice and peas deh deh and cyaan cook, and yuh did go look some fire coal. Sometime wi don't even have rice and peas, 'cause sometime wi cyaan find nothing at all. Yes, honey, that's why mi a tell yuh seh wi a go through a phase right now. And wi know seh, mi know inna myself, 'cause mi have faith, seh wi a go come out good, honey. No matter weh yuh see people a look down pon wi or whatsoever, honey, as mi a tell yuh seh, wi a go come out to something good, honey. Well, mi glad seh yuh believe inna wi and something, yuh know, but what if rain when deh fall and sitten and di gas done? How wi woulda manage? How wi woulda eat and mi all hungry? Honey, wi a talk now, it come like seh yuh a talk like di Israelite dem, honey. A nuh really complain mi a complain dat much. Mi just a seh when it a go over. If yuh have faith right yah now, yuh know, if yuh have faith as small as a mustard seed, yuh know, honey, yuh can move mountain, yuh know. If mi and yuh did deh pon one accord, yuh know, honey, and wi pray to God, yuh know seh somebody woulda come and bless yuh wid a gas today. A true, yuh know. Yuh understand weh mi a seh? A true, mi lack faith, but yuh deh pon one accord and mi deh pon one. So wi nuh deh pon di same opinion. Yeah. A dat a cause di problem, yuh know, honey. Yuh haffi have faith. Mi understand. It's just that sometime mi dis tired a di poverty. Mi tired a people deh look down pon mi. Just di way and people energy. Yuh can just know seh people deh talk bout wi and dem seh, mi nuh know wah dem a chat, but just di way dem look pon wi. Honey, no matter weh people a seh, and no matter how people a look down pon wi, honey, don't pay dat no mind. Yuh understand? It's best yuh inna poverty than yuh inna richness and go a hell. Yuh understand? Alright, thanks. That's a good one, yuh know. Yes, it's best yuh inna poverty and go a heaven than yuh rich and lost inna di world. A true. And go a hell. Yeah, because a wah mi notice nowadays too, yuh know. Mi recognize seh di more God bless people, di more dem deh crave, and dem woulda not even share, yuh know. Yes, because dem nah share it, dem look pon yuh seh yuh a nuh nothing. When yuh bless, yuh know, it just come like seh yuh want more and more, yuh know. And yuh can't satisfy, yuh know, yuh just a crave fi more, yuh know. Seh, fi example now, God bless wi wid $1 million. Yuh understand? Wi a try fi come so boom, yuh know, and try fi want more. Alright. Yuh see, di more yuh budget is, seh fi example, yuh see more pay yuh get, a di more yuh start a look fi dear things. Suppose yuh coulda afford one likkle Anchor butter, and God bless yuh now wid more money. Yuh know weh yuh a go want? Peanut butter, yuh a go want waffle. Yuh understand wah mi a seh? So a better wi deh pon a level. Listen mi, honey, a better wi deh pon one level and wi and wi God can reason. Yeah, wi still have wi Jesus. Well, yes. Thanks fi remind mi, cause sometime mi really stress out and sitting and mi. So it go, honey, wi a flesh, yuh know, honey, so sometime certain things deh deh weh come cross wi mind and wi lose focus. That's why one a wi haffi deh deh fi strong, fi teach di other one. I am glad that you are the strong one this morning. Yes, honey, a so it haffi go. Well, yuh know wah, as Job seh, I will wait until my change come. Alright, so tell yuh wah, mi deh go tidy up di place and same thing. And wah yuh seh yuh don't do now? Yuh go look di fire coal and come back so wi can And memba seh fi check pon di goat dem, yuh know. Alright, honey. Let mi just straighten up back di place. Yuh hear? Yeah, man. Mi husband right, yuh know. Him right. Because sometime wi really lose focus. A nuh remember wah God do fi wi inna di past. And then again, if him weh bless mi fi true, yuh know, nuh ask if mi own one hot bag and hot pike heel fi go a church go muggle, yuh know. So it better mi stay inna mi likkle corner till when him bless mi. Oh, Errol, yuh right. Almighty God, a yuh mi put all a mi trust and all a mi faith inna. No matter how di devil a try fi show up dis morning, dis Sunday morning, Almighty God, mi know seh him will never win, yuh know, because mi have a faith weh mi trust and believe inna yuh. So no matter weh him a show up himself, Father God, fi mek mi wife discourage and lose focus inna yuh, just give mi di strength so mi can strong fi help her fi have courage and have wisdom and have understanding and put all her trust inna yuh. Just touch her dis morning, Almighty God, so she can have di same faith like weh mi have, so wi can deh pon di same accord. Almighty God, even if yuh nuh come through wid di gas dis morning, mi still a put all a mi trust inna yuh, and mi know seh yuh a go work some way out so mi can get di money fi buy di gas. Even if a next week or next year, mi know seh yuh a go pull through fi mi, yuh know. Because a yuh mi put all a mi trust inna, and a yuh mi believe inna, Almighty God. Just work a way out fi mi, and all who look down pon mi, mi know seh yuh a go elevate mi 500%, so dem can look up to mi, yuh know. And furthermore, mi nuh even want man look up to mi, because a yuh, Almighty God, mi give all a mi praise. So even if dem nuh waan look up to mi or dem waan look down pon mi, dat don't have nothing to mi, as long as mi know seh my soul right, Almighty God, and a yuh mi worship. I don't care about di world or care about anybody in di world. A yuh alone mi care about. So just continue, Almighty God, give mi di wisdom and di knowledge and di understanding so mi can help mi wife, so di two of us can deh pon di same accord and can worship yuh in spirit and in truth, Almighty God. Amen. But wait a bit. Isn't dat mi niece husband down deh so? A A wah him coulda nuh do? A cyaan would him a look at all. Today Sunday? No, sir, don't think so. A talk to mi niece bout dat bwoy, yuh know. A talk to mi niece. I don't know wah mi niece coulda see inna dat deh deh. Dat deh bwoy deh, not even mi old boot outa door him could never put him foot inna. Look pon him. Eh? Di old done pup a cutlass. Who coulda ever want sitten like a dat? But a wah mi niece coulda see inna dat deh deh? Mi, that's why I woulda not even gi dem a likkle taste a likkle sugar. I can never would him look in today Sunday. I don't believe it. Let I go down deh go find out what is going on. Errol! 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 What happen now, ma'am? Yuh don't hear mi call? Stop dat! Stop dat! Stop it! Yuh don't hear mi calling yuh? Oh. Yuh don't hear mi calling yuh? What happen? Today is Sunday, right? I'm asking you a question, Errol. Where is mi niece? 'Cause I see that you cannot talk. Gas done and mi come look some fire coal. If I see that the gas is finished, how would I know that? So nuh tell mi, I tell yuh, yuh ask a question. Right now, mi nuh know bag a talking. I said to stop the chopping. Yuh looking wood today, Sunday. Yuh see anybody else doing that? So what if di gas done? Weh mi suppose to? You ashamed of yourself? Every other couple, when dem gas finish, dem call di gas man. Yuh chopping up wood for my niece to go out in di wood fire? So if mi nuh have no money right now, and mi can find another alternative way out. Yuh never have any money because you're a good for nothing young man. You're a good for nothing old piece of cloth. Yuh is a old done pup a cutlass when nobody wants it, reject in di bush. I tell mi niece, yuh know. Yuh see mi niece? She let mi down big time. She's a disappointment in di family. I tell mi niece from I see yuh, I know that yuh is no good. Yuh see what yuh do to mi niece? Yuh see, if I hold my peace and let di Lord fight my battle, victory, victory shall be mine. Yuh know seh from morning di devil a tempt mi. Di devil a tempt mi from morning, yuh know. Di devil tempting yuh because di gas done. Yuh chopping and yuh see mi, if yuh mek a splinter lick mi on di foot. Lady, please, gwaan now. Yuh supper. Old cruff. Gwaan now, lady. Old cruff. Yes, yes, yes. Let mi tell yuh something. Yuh see di old boot weh mi wearing a di yard outa door? Not even dat yuh cyaan put yuh dirty foot in. Mi nuh waan put mi foot inna dat because mi a quality. Mi nuh put my foot inna dirty boot. Oh my God. Yuh know, sister, yuh niece a quality. And mi tek up quality. Which part her is quality? Yuh nuh see her kin chippy chippy? Yuh nuh see how she favour old Lord mi done? Only inna your sight yuh see dat. Old reject, yuh can call unu special. Change yuh eyeglass weh yuh a wear. Change my eyeglass? Oh. Nothing is wrong with it. Yuh know what? Give it to mi. Give mi this. Lady, gwaan now, lady, and leave mi alone. I'm talking to you and this is what I don't from. Oh my God. Yuh notice seh I don't want to hear weh yuh a seh? Disappointment to man. Mi have mi goat dem fi go look pon and mi a look some fire coal and yuh deh yah so. Oh my Lord. Mi deh yah so, yuh a keep up mi time, yuh know. What did you just say? Yuh seh yuh have di goat dem fi look pon. What don't become is yuh looking on di goat dem, old cruff? I notice something. Where unu get goat from? I notice dat yuh let my niece leave him good good job down at di hotel fi come walk up and down behind yuh wid old goat. Yuh see how she look? Dat is our passion. Unu passion what? Yes. Is yuh She comfortable with it and mi comfortable with it. Why it have to be a problem with yuh? It is not my problem. It's just that husband weh inna bed down deh, so why yuh nuh go antagonize him and leave mi woman? Oh Lord, my king, my nice king that gives me everything, and when he ready, travel go to the USA and send out my barrels. Listen to me, when you are talking, when you family affair, I am not in my family affair. I'm just telling you that you are a good for nothing old cruff. Well, yuh see mi dat way, yuh niece nuh see mi dat way. And I don't know, this piece of stick, this is not even a good stick because it's not even a pimento stick. Fi show yuh seh, oh, unu young bwoy nuh know. I feel like I woulda use this pon yuh, yuh know. Mi, I don't know what is wrong. wrong with these young people? I hear yuh seh something about goat. And I'm glad yuh seh something about that. Where unu get di goat from? 'Cause yuh did not address it when I ask yuh di first time. Woman, mi a work, yuh know, nuh true yuh see mi look so, yuh know, mi have money, yuh know, woman. Which part a yuh have money? A invest, mi a invest, yuh know, woman. Invest in what? Inna animal. People that is farming, mi a invest. Oh Lord, give mi a chance to talk, man. People that is investing don't have one squall deh tear off dem mouth. You're not investing and God I know is thief yuh thief people goat. 'Cause I never see yuh come out of the house. All yuh do is lie down inna bed, yuh and yuh woman. Yuh nuh worry about that. A dat a kill unu. Unu sick wid stomach in di village. All unu do a hitch up pon unu one another. That's all yuh can mek mi niece do. A dat a kill unu. Yuh need to go and get a work. Yuh nuh worry about that. Yuh need to get a work. Yuh nuh worry about that. And I'm talking to you. Yuh worthless for a young man. Go and look a job. Yuh hear what I said? And stop mek mi niece walk up and down inna bush wid old goat. Yuh hear mi? Yuh coming like di old piece a cloth weh people have dash down a dem doorstep and walk up and down wid. Listen, mi nuh care weh yuh a seh, or mi nuh care weh yuh want fi seh. She love her husband. Look pon mi niece so-called husband. You're not even a husband. So-called man, 'cause mi nuh know weh she deh do wid yuh. Weh di hell she see? Weh di hell she see? Weh yuh do to her? Weh yuh do? Weh yuh really do to mi niece? Huh? Weh yuh do to her? Mighty God, look at yuh. Today a Sunday and big old man like a yuh deh look. Then dat deh wood deh look like either yuh deh mek di pot bitter. Yuh don't even know seh fi go look ferment a wood. Look at yuh ugly so-called man. Worthless niece mi have. She's a disappointment in the family. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuh give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh